umpostile, ndibulise umama umpostile, ndibulise bonke abefundisi nomama befundisi, ndibulise otata, ndibulise omama, ndibulise abantu abatsha, ndibulise uSunday School, uYesu Kristu inkosi. Bazalwana namhlanje nami ndizogcina igama lami ndiwusiphelo ifani ndingwakwabunyonyo, ndingwalapha eSihlanu egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulela nje uNkulunkulu kakhulu ukufumana elithuba namhlanje ekuseni egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Bazalwana nje ndizogcina amandla kaNkulunkulu, ndizobulela nje uNkulunkulu amandla wakhe. Izolo thina nje xa ndiphumayo ndisisana nje usibalo nanje ndikwena nje utata uvangeli imoto wandinika nanje imoto nanje ucela ndise usibalo eChrist's wathatha enye imoto yena kube nanje ezawulanda tata e-airport egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Ndathatha imoto nanje ndahamba ndaya nanje eChrist's bazalwana nje inene xa kufana nje xa sekhaya lethu sikhuselekile. Yinyani bazalwana, yinyani nanje uNkulunkulu usifihlile. Sisithi nanje xa sihamba emhlabeni sahamba sena nje xa sawujika kwenye kona uNkulunkulu nje wabe wenza yabe ndihamba ngesipidi esiphansi sincokola ube wagcina nje imoto eyigolf seyijika kanye kule ndawo ndizawungena kuyo. Bazalwana nje ukuba bendimuntu ebengxamile befana nje ezaa moto zitshayisene la moto yaphela tu ngaphambili ngendlela la moto ibaleka ngayo. Sakuza ndaziva nje ndincamazela umzimba lo wonke ngendlela nanje ebekwenzeke ngayo egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyabulela nje uNkulunkulu kakhulu ngokuthi nje ndifumane nanje ivangeli lenyaniso egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Bazalwana nje ndingumntu ndandihambela nje ukuzithandela ezantsi emhlabeni. Ndingumntu ndandihambela ukuzithandela ezantsi emhlabeni. Sendixakiwe nokubana nje ndingaya ngaphi egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Ndathi nanje xa sendifika nje ukudinwa endleleni senditsona nje ndiyahlala nje andinandawo nanje endiza kukhonza kuyo. Sendibona nje andisafuni uba into kuthiwa nje ukukhonza ngoku ndizahlalela phantsi ngelakhi kwathi nanje kulo nyaka upheleyo ndabuzwa ngumama umvangeli uthi sipelo kanti ukhonzaphi. Ndathi hayi mama nanje andikhonzi nandihleli. Wathi uthi sipelo ndicela nje ukukusendela inkonzo. Wandisendela kwamvangeli nanje inkonzo nanje ekatata nanje ndayimamela. Ndambuza umama nanje utata othetha inyani enje inyani engakana nje utata wakumama nanje wandicacisela kwamvangeli yonke into. Ndamcela mama ndicela undifake egruphini egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Wandifaka egruphini umama. Ndinezinto bazalwana nje besenzeka kuyo entsindisweni yam nanje ndizixela ukuba nje ndiyakholwa egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Ndathi bazalwana nje ndizokunikwa ideyithi yokuvuma izono. Ndandinengxaki bazalwana ndithi xa ndimeleyo ndandithanda ukukhupha amaphupha amdaka kakhulu egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu. Ndithanda ukukhupha mhlawumbi ndilala nomntu ongisiswa nanje ndikhuphe ndisithi, kodwa ndathi nanje ndisomane nanje ndibhala izono zam zonke ezo zinto nanje zaphela egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Kwakukho izono esizozijonga ubonena ezizono ezi zincinci, kodwa uthi nanje usozibhala uzivumele inento yakesithi ngokubhala kwakho izono ungamameli nanje ungamajongi nanje ideyithi yakho nanje inde kangakanani. Ngokubhala kwakho izono uNkulunkulu uyayazi nokuyaxolela. uYesu Kristu inkosi.